Oke, emak-emak, sekarang kita mau buat minyak ayam. Buat mie ayam. Yaitu nih, kulit ayamnya udah saya cuci. Nanti kita goreng sampai kering. Terus baru kita masak pakai bawang putih. Bawang putihnya dimasium boleh, ya, dicincang atau diiris aja nggak apa-apa. Oke, ini kita panaskan dulu minyaknya. Oke, minyaknya sudah panas. Kita masukkan ya. Goreng sampai kering ya. Oke, ini sudah kering seperti ini, kita angkat ya. Lalu kita goreng bawang putihnya. Sampai harum dan matang. Harum. Oke, kita tambahkan minyak ya. Sampai kering. Oke, jadilah ini dia minyak ikan buat mie ayamnya. Nanti kita akan coba membuatnya. Sudah, kita matikan. Biar dingin dulu, nanti kita masukkan botol. Dan akhirnya jadi deh, ini dia minyak ikan. Sip, untuk mencoba.